Tus niam hluas no nws tau ib tug me nyuam na. Nws noj mov txom nyem heev, ntxim hlub heev li os. Nws nyob ib lub tsev npaj xwb os. Nws tsis muaj nqaij noj li, nws noj qai xwb, nws twb tsis muaj zog li na. Nws ob tug me nyuam, nws nyob Lais Tsau es nws yuav txiv rau Xa Pas na. Ces nws ib tug txiv mus ua zog lawm, tus txiv nws yuav tau tus niam hluas no los ces tus niam laus los txog lawm ces tsis paub xyov tus txiv nws ob niam txiv li cas, nws los nyob li no, nyob lub tsev npaj no, nws tau ib tug me nyuam tub ntxim ntxim hlub li na. Nws tau 11 hnub xwb los nws noj mov ntxuag qai xwb, tsis muaj nqaij rau nws noj. Ces nws txom txom nyem heev na. Yog leej twg muaj nplooj sab hlub los ho hlub txog nws thiab los. Nws peb niam tub no txom nyem tshaj na. Hais no mas niam hluas, nyob tsam es koj tshaib tshaib plab os. Nws yog cov ntseeg Vajtswv Yexus ib yam li peb thiab os los. Nws yuav nyob lub tsev me me, lub tsev me me no na, kuv tsom rau sawv daws saib, nws nyob lub tsev me me no. Yog nws nyob thaum twg yog nws puv lub hli lawm no ces nws tsis paub nws yuav nyob los nws yuav rov mus nws niam nws txiv na. Nws niam nws txiv nyob deb deb li nyob Lais Tsau. Lub sij no nws tus me nyuam ho tau 18 hnub xwb, nws mus tsis tau. Nws tsis nyob ntawm lawv tog tsev no xwb, nyob ntawm nws tus niam laus lub tog tsev no, nws tsis muaj tawg rau. Nws nyob los ntxim hlub heev na. Lam thaiv thaiv nws npaj os, thaiv thaiv nws tas no rau nws nyob xwb os. Rau lub qhov cub me me ntawm no rau nws ntes xwb. Lam khaum khaum rau hauv tus kwj tse no, nws lam pw hauv tus kwj tse no xwb os. Nws noj mov twb tsis muaj nqaij rau nws noj, nws noj qai xwb, nws lub zog twb tsis tuaj. Kuv kawm rau mej saib, saib mej leej twg muaj nplooj siab no los hlub txog tus niam hluas no thiab na. Ces nws muaj ob tug me nyuam, nws tus txiv nram ntej los twb tsis sib nrauj tag. Ho tus no los ntshai nws nyob li no puv hli ces nws twb yuav mus lawm thiab ces tsis paub luag muaj luag poj niam xyov luag puas yuav hlub nws tiag na. Nws nyob tau txom nyem thiab ntxim hlub heev os los. Nws tus me nyuam, me nyuam ntxhais tus nws puag ntawm nws lub xub ntiag no yog me nyuam tub na. Leej twg muaj nplooj siab dawb no ces hlub txog nkawd peb niam tub no thiab os los. Nkawd nyob diab niam diab txiv ces nkawd txom nyem heev na. Khaub dua los tsis muaj neeg txhua, mov los nws twb ua tsis tau noj, tsuas yog nws tus tais laus, es nws nyob ntawm nws tus tais laus lub niag tog tsev es tus tais laus ua mov rau nws noj xwb. Peb yog ib cov niam tsev, yog peb pum ib tug nyob li no los peb yeej hlub thiab tab ntsuab nws kawg li os. Nws nyob ib lub niag tsev npaj, npaj khaub khaub thiab nruag nruag li no xwb, no no los nws los nag los nws lam nyob xwb na. Leej twg tau siab thiab tau pom no ces muab chia sẻ no, chia sẻ leej twg xav hlub los hlub nkawd ob niam peb niam tub no los. Ces ua tsaug ntau na, leej twg pom zaj video no los thov hlub peb niam tub no thiab na. Ua neej nyob leej twg xav tau zoo xwb tsis xav txom nyem. Tsis paub tias yuav lug es txom nyem li no, paub tias lug es txom nyem li no ces nws twb tsis lug lawm. Niam hluas, koj lub npe hu cas os? Hu Lwm no los? Los es koj muaj puas tsawg xyoo lawm? Muaj 25 xyoo los? Li hais rau sab no mog, es koj hais tau mog.